Ne yapıyorsun Derya? Çatışmada de. Bekliyorum. Sen ne yapıyorsun? Onur dikkat et Onur. Kim var? Onur. Kalk operasyon var. Kalk. Ben neredeyim? Çok güzel. Buradan İki yedim. ben de. Basıyorum ben. Mantıklı değil ya, çok açık. He? Abi çok Onun için ama şurası. Dağılmıyoruz. Turuncu tamam, dağılmıyoruz. vuruldu. Sen neredesin? En yukarı çıkıyor. Ha? Fikri ya. Derya kafanı çek. Vuruldun. Evren hocam sizde tam bir satçı şeyi var. Taktik yapmam.